Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Comme promis, ad wen-d-hedreɣ spécialement f yiwen uparti. Donc, ad rjuɣ juste bac ad tkecmem akk et tout, bac ad commencer ad wen-d-hedreɣ. Et donc, alors, donc, ad ẓreɣ ma ur ttuɣ ara lḥaǧa kan. Et donc, azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Comme promis hier, iḍelli, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ ass-agi-nni f Lmak. Donc, nniɣ-awen-d, le déclic, au fait, ass-agi d-ikka, d yiwen umeddakel-iw i yi-d-innan, leɛnaya-k, est-ce que tzemreḍ ad yi-d-txedmeḍ, atan tura i d-ikcem. Ini-ak, leɛnaya-k, ma tzemreḍ ad yi-d-txedmeḍ, amek i s-qqaren, une analyse f uparti-nneɣ, f uparti-nsen. Inna-k, qqaren-aɣ-d aṭas i ɣ-d-iqqaren, on est agressif, on est vulgaire, akk, et cetera, diri-yaɣ et tout. Ini-k, leɛnaya-k, leɛnaya-k, ini-k bac ur ttɣalaṭeɣ ara iman-iw, ini-k ma tzemreḍ ad yi-d-txedmeḍ l'analyse du comportement-nsen merra. Nniɣ-as, wallah, ad k-d-iniɣ, c'est un choix qui est vraiment très, très difficile. Nniɣ-as, ad k-d-sfehmeɣ acuɣer. Nniɣ-as, comme deg live, azul a Murad, tanemmirt, azul fell-ak. Nniɣ-as, comme bac ad tissineḍ lɛebd, nniɣ-as, mačči truḥeḍ ɣur-s ad s-tiniḍ ma d lɛali-k neɣ quelque chose comme ça. Nniɣ-as, bac ad tissineḍ lɛebd, ilaq vraiment ad truḥeḍ ad tpussiḍ à bout. Nniɣ-as, comme c'est vrai nekk daɣen d acu i selleɣ f Lmak, selleɣ tous, ils sont tous agressifs. D'ailleurs, asmi commencé xeddmeɣ les lives-nni akk et tout, heddreɣ-d fell-asen. Azul a Aris. Nniɣ-as asmi commencé heddreɣ-d fell-asen, aṭas i yi-d-iqqaren, non, ils sont dangereux, ḥader, ils sont dangereux, ils sont dangereux, ḥader ad k-menacin, ad k-xedmen akka. Après, plus nekk i yi-d-qqaren akkenni, plus je suis très curieux bac ad ẓreɣ est-ce que c'est vrai neɣ xaṭi. D'ailleurs, deg mi yi-d-qqaren ḥader iman-ik, nekkini i ttkemmileɣ ttṭakiyeɣ-ten, ttṭakiyeɣ-ten. Donc, akken i wen-d-nniɣ, bac ad tissinem lɛebd, même di ddunit akkagini, ma tebɣam ad tissinem lɛebd, pussit-t à bout. Par exemple, ad truḥem ad txedmem, ad tcerkem lḥaǧa, neɣ ad truḥem ad tɛicem lwaḥid, argaz d tmeṭṭut, neɣ je ne sais pas quoi, bac ad tissineḍ tameṭṭut-nni, neɣ tameṭṭut ad tissin argaz-nni, ilaq ad teḥres, ad teḥres, ad tenǧeɛ, bac ad teẓreḍ lɛebd amek i yettwaxdem. Donc, nekk ad wen-d-iniɣ, ça fait 4 cchur ayagini, nekkini i commenciɣ les analyses-agi akk, et cetera, f uparti-yagini n Lmak. Ass-agini, wwḍeɣ-d anida ufiɣ-d beaucoup, beaucoup de choses lɛali, parce que ayen n diri, nniɣ-tent-id tikkelt iɛeddan, hedreɣ-d, mais ass-agi ad wen-d-fkeɣ, bien sûr, ad wen-d-fkeɣ ciṭuḥ lɛali, ciṭuḥ n wayen n diri. Voilà. Donc, la première des choses, deg wayen qqaren, par exemple, deg wayen qqaren wiyaḍ, qqaren-ak belli ils sont, ça fait 20 ans yagi, par exemple, ur xdimen ara ccɣel, ur xdimen ara quelque chose. Alors, nekkini, je me suis penché sur cette question. Nniɣ-as, comment se fait-il que ça fait 20 ans ur xdimen ara rien du tout ? Ça fait 20 ans, depuis le juin 2001. Eh ben, wen-d-iniɣ lḥaǧa, les 20 ans yagini xedmen quelque chose d'incroyable. C'est pour ça que wen-d-nniɣ iḍelli, quelque chose d'incroyable. Anida, Leqbayel, neɣ depuis la création, Leqbayel, ça fait des décennies, ur t-xdimen ara. D acu-t ? Justement, d tadukli. I wen-d-iniɣ, Lmak, bac ad tissinem, bac ad tissinem azekka ur tesɛum ara les problèmes yid-sen, neɣ ur txellqem ara akk rien du tout. Azul fell-awen a Kfadu, azul a Yagwa. Au fait, j'ai l'impression sɛan un seul cerveau. Sɛan yiwen cerveau connecté merra avec un seul cerveau. Ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer. Ẓriɣ wid yekksen cwiya l'informatique, qqaren-as le réseau. Le réseau ad yili un ordinateur central, i yesseddayen les ordinateurs merra. Ad twaliḍ tura ass-agini, imi ara k-qqaren, par exemple, medden, Lmak-agini, ils sont agressifs. Ttneɛɛilen medden, azul a Busɛad, tanemmirt-ik. Ak-qqaren, ils sont agressifs, ttneɛɛilen merra medden. Il y a une nuance. D acu i la nuance ? C'est que nekkini, teẓram les lives i xedmeɣ. Je les ai attaqués, pussiɣ-ten mliḥ, mliḥ. C'est vrai, llan wid i d-yettneɛɛilen, d acu i xedmeɣ, ttblokiɣ-ten, ttblokiɣ-ten. Sauf que, amek ara wen-d-iniɣ, ṭilet n way gar-asen, jamais ttminɛalen. Jamais ad ixdem yiwen n live, c'est incroyable, hein, c'est incroyable. Anida ad taliḍ Facebook merra, merra la plupart i ixeddmen les lives merra, ad ten-tafeḍ merra d Lmak. Ils ont su comment intervenir sur les réseaux sociaux bac ad ilin d nutni kan. Mais c'est une bonne chose. J'aimerais bien kini les autres partis politiques ad xedmen la même chose. Sauf que la différence gar les autres partis politiques, par exemple, anida yiwen neɣ sin ad d-ihedren, le MAK merra. C'est une bonne chose. Ça veut dire, au fait, ils ont su envahir le terrain. Ça veut dire, plus ad ttilin les intervenants deg le MAK, plus lɣaci ad sen-qqaren, ils sont nombreux. C'est une bonne technique. Yerna ur d-rnuɣ yiwet lḥaǧa kan. Le MAK, il est composé de deux unités. Il a la tête pensante, ça veut dire le comité-nni i yeṭṭfen akken le MAK, llan les adhérents et les militants. Nutni connectin, les adhérents, les militants connectin. Ya wladi, mais c'est incroyable. J'ai jamais vu, j'ai jamais vu. C'est pour ça que je dis c'est incroyable. D'ailleurs, ẓriɣ même pas si ara commencer live-agi, amek ara tfakkeɣ, parce que c'est confus. C'est un peu confus, parce que c'est quelque chose de vraiment incroyable. Amek i qqaren les têtes pensantes-nni n le MAK, anida les ministères akk, et cetera, neɣ, voilà. Parce que c'est pas n'importe qui i yellan zdaxel. Awen-d-iniɣ a wladi, c'est pas n'importe qui. Aw tefhem acuɣer? Ticki ad twalim acuɣer c'est pas n'importe qui i yellan zdaxel. Iḥseb ya Rebbi, c'est des psychologues, neɣ c'est des pédagogues, neɣ je ne sais pas quoi, mais c'est pas n'importe qui i yellan zdaxel. Nekkini asmi i ten-ttṭakiyeɣ, d acu i xeddmen? Llan kra ttruḥun-d ɣur-i, qqaren-iyi-d, tu es nul, tu es bête, ssexṣaren-iyi-d akk et tout. Nekk widak acu i sen-xeddmeɣ, ttblokiɣ-ten, je pousse, justement, je pousse ad ẓreɣ est-ce que ad ruḥen ad yi-menasin neɣ quelque chose. Ad wen-t-id-iniɣ, ma nniɣ-awen-d menasin-iyi, skaddbeɣ. Jamais imenasi-yi yiwen, au contraire. Anida vraiment ḥcan-iyi-tt, amek ḥcan-iyi-tt, c'est pas dans le sens ḥercen, j'en doute pas un instant. Anda ḥcan-iyi-tt, c'est que ttraǧun kan ad ruḥen, ad yi-d-ɣren ad d-inin, d acu akka, acuɣer i tt-tettlaɛibeḍ akka akk et tout. Non. Ɣran-iyi-d, nnan-d, Monsieur Ferkal, nnan-iyi-d, leɛnaya-k, ma yella tesɛiḍ les questions ad d-poser, ruḥ tpoziḍ-tent-id. C'est pas la peine ad truḥeḍ sur Facebook, ad ɣ-tesɛayreḍ neɣ ad ɣ-tpoziḍ des questions. Nnan-d la deuxième des choses, après nhedder, nḥekku akk et tout, il y a des choses yeqnɛen-iyi, des choses yeqnɛen ara. Après, kemmleɣ ad d-inin, allez, ruḥ akkin. Nnan-d, neḥwaǧ lɛibad am keččini. Ya wladi, j'étais très, très ému. Acuɣer? Parce que deg wasmi xeddmeɣ les lives, meḥsub, je suis le premier aqbayli ara d-ixeddmen les lives sur la psychologie, anida ttɛawaneɣ medden merra. Ça me fait plaisir de temps en temps. D'ailleurs, wid i yi-d-itabaɛen dagini, aṭas yid-wen, ugadeɣ ad d-adreɣ ismawen ad ttuɣ wiyaḍ ad feqɛen fell-i, aṭas yid-wen, anida, ça me fait plaisir ma ad ruḥen ɣur-i ad qqaren Ṭariq, bravo. Tella yiwet teqcict, il y a pas longtemps, tenna-yak, tu es la fierté de notre commune. Ça m'a fait vraiment plaisir. Le MAK, nnan-d, ce que tu fais, c'est vraiment incroyable. Neḥwaǧ irgazen am keččini di lparti-nneɣ. Yeɛni, ya Rebbi, je me suis posé la question. Je me suis opposé à eux. Ɛuyreɣ-ten, wteɣ-ten, mačči yeɛni wteɣ-ten s wawal, tfehmeḍ-iyi-d. Ass-agi proposin-iyi, nnan-d, ruḥ-d ad txedmeḍ yid-neɣ. C'est pour ça qu'ils sont intelligents. Ils sont pas agressifs, ils sont pas vulgaires. Non, non, non. Ils sont très, très, très intelligents et c'est pas n'importe qui i yellan deffir. Hedreɣ d lɛibad nekki, anida hedreɣ d yiwen, ttadreɣ ar isem-is, imi ihedder tellement yesɛa awal d aḥlawan, des fois, ad gneɣ. Tfehmem-iyi-d? Donc, ass-agi-nni, d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ nekki, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ils sont agressifs, juste lɛibad i ten-id-istakiyen. Ruḥet, par exemple, les lives. Atan tura yakan i nezha yiwen live n yiwen, anida, berra, akken yebɣu yini-d. Ma d-yini izi iṭɛeg lḥiḍ, ad s-inin akk bravo, akk, et cetera. Ur ssinen ara d acu i d aɛayer amek i s-qqaren, deg wid-nsen. Nekkni, nekki personnellement, aql-i xeddmeɣ des lives sur la psychologie, anda i ttɛawaneɣ medden, llan lɛibad sɣur-neɣ nekki, qqaren-iyi-d, tettlaɛibeḍ, ttakk-it, et cetera. Nutni ur tt-sɛin ara tagini. Nutni inin-d ayen i sen-iɛeǧben daxel les lives-nsen, ils sont tous unis. Anida, ce que je trouve d'incroyable, ayen ibɣu yinazen-d umeqqran-nsen, neɣ i sen-d-iɣer win xedmen live-nsen, toujours ils sont d'accord. Bravo, saḥit, bravo, saḥit. Init-iyi-d amek nutni, les militants-nsen, les adhérents-nsen, ttmirfaden buy gar-asen, ttmeckaṛayen buy gar-asen, acuɣer wiyaḍ ur zmiren ara? Acuɣer wiyaḍ, ils sont toujours dans la critique, ils sont toujours dans le négatif, ils sont toujours. Alors, nekk ass-agi, je me pose la question, qui est agressif? C'est une bonne question. C'est vrai. Imi ara d-xedmen le MAK, par exemple, les adhérents le MAK, par exemple, wid ixeddmen live, et cetera. Llan keččmen-asen-d kra, ttɛayaren-ten, llan kra llan kra, ma xeddmen daɣen wiyaḍ daɣen live, ttḥessisen, mais ils n'interviennent pas. Ḥaca ma tkumaṣiḍ ad d-tewteḍ f lmak, din ad kecmen ad ttɛayaren. Ce qui veut dire, au fait, ttdéfendiyen lḥeqq-nsen. Nekk a wladi, nekkini ur d-heddreɣ akkagi, ur d-heddreɣ ara parce que bac ad sen-iniɣ, voilà. D'ailleurs, asmi i d-proposin, nnan-iyi-d, ya ad txedmeḍ yid-neɣ, nniɣ-asen ur zmireɣ ara, malheureusement ur zmireɣ ara, xaṭer lukan ad kecmeɣ dans un parti politique, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ lxedma i xeddmeɣ tura. Parce que les idées-inu, ur zmireɣ ara ad tent-jiriɣ akken i ttjiriɣ ass-agi-nni. Ur zmireɣ ara, je peux porter des jugements, zemreɣ ad dduɣ d wagi, ur tedduɣ ara d wagi-nni. Ha-tt-a. Donc, nenna-d, ils sont très solidaires bu gar-asen. Tella yiwet lḥaǧa daɣen i d-ufiɣ daɣen incroyable, c'est que lmak-agi ccɣel am akken c'est une famille. C'est une famille anida imawlan nnan-asen i dderya-nsen, on vous fait confiance, vous faites ce que vous voulez. Ruḥ xedmet ayen i wen-iɛeǧben, hedret f wayen i wen-iɛeǧben, nekkni on vous fait confiance. Ma yella win i ken-id-iṭṭakin, ma yella ken-id-iṭṭakin, tzemrem-as, défendit iman-nwen. Ma yella kra n yiwen i ken-id-iṭṭakin ur s-tezmirem ara, nekkni on intervient. Asmi kumaṣiɣ nekk ttṭakiɣ-ten, au début-nni ma tarumarkim, ttɛayaren-iyi-d akk et tout, ṭeyyiḥen-iyi-d akk, et cetera. Par la suite, ttblokiɣ-ten, ttblokiɣ-ten. Donc, akken imaginiɣ akkenni, puisque j'ai tout calculé à l'avance, anida ɣran-iyi-d. Donc, ma yella win izemren, ttaǧǧan-ten ttdéfendin weḥd-nsen, parce que ilaq ad ḥefḍen amek ara ddéfendin. Ma d wid ur izmiren ara, ils interviennent nutni bac ad afen cwiya la situation. Ferhat est un grand artiste, Tariq est également un grand artiste. Voilà le point commun fondamental entre les deux. Tanemmirt-ik a bu sseɛd. Azul a gma Tariq. Azul fell-awen. Donc, oui, c'est un chanteur engagé que je respecte tout le monde. Je respecte merra les Algériens, merra, je respecte tout le monde. Donc, ad nuɣal tura ar la parité. La parité, ṭṭalayeɣ tura, par exemple, di lmak, aṭas n lxalat i d-iheddren, et qui s'expriment au nom du MAK. Acuɣer wiyaḍ ur ten-ẓerreɣ ara? Ur ẓerreɣ ara wiyaḍ xeddment, par exemple, d lxalat xeddment-d bac ad défendent aparti-nsent. Acuɣer? Parce que la parité, par exemple, deg l'Europe, anida, ils insistent beaucoup sur la parité. Même dans les associations, des fois, kinin, ah, ur tesɛim ara lxalat deg l'association-nwen. Donc, dans un parti politique, la parité est obligatoire. Et donc, lmak, ass-agi-nni, sɛan aṭas n lxalat i iteddun soit f lḥeqq-nsent. D'ailleurs, au passage, ad d-adreɣ yiwet iwumi qqaren Tamila. Tamila Tilelli. Tamila, tikkelt iɛeddan, il y avait un malentendu pendant le live, anida nniɣ-as-d belli, enfin, nniɣ-as-d quelque chose ur ilaq ara ad s-t-id-iniɣ. Par la suite, imi ɛawdeɣ i les commentaires-nni ɣriɣ-ten, xedmeɣ akkagi, nekk imir blokiɣ-tt. Ruḥ uɣaleɣ ɣer ɣur-s bac ad s-iniɣ, a Tamila, semmeḥ-iyi, parce que d acu i d-tenna? Lukan d lbeɛḍ i d-ini, ur yettlaɛ ara, txedmeḍ akka, txedmeḍ akka, tḥeccmeḍ-iyi akk. Non, tenna-k a Ṭariq, tenna-k maɛlic. Tenna-k maɛlic, tenna-k ça arrive, et cetera. Waw! Tenna-k ça arrive. Alors que nekkini d lɛibad i ssneɣ anida ad nehder pour un malentendu de rien du tout, ad ikumaṣi akk, et cetera. Donc nniɣ-as, écoute, comme behdreɣ-kem ciṭuḥ en plein live, est-ce que tebɣiḍ ass-agi-nni nekkini ad d-hedreɣ fell-am dans le live, anida ara m-ṭelbeɣ ssmaḥ? Tenna-k a Ṭariq, tenna-k c'est bon, tenna-k le fait que tdéblokiḍ-iyi-d, le fait que thedreḍ-iyi-d, c'est bon. Nniɣ-as xaṭi, nniɣ-as nekki, ben, je vais le faire. Donc, acuɣer tura i wen-d-qqareɣ tura annect-agi? La parité, elle est très importante. Ass-agi-nni, ma d agla nsemma le MAK, par exemple, ils sont agressifs, ils sont dangereux, et cetera. Lxalat ur d-heddrent ara deg les partis-nsen. Nekkini lɛebd ma yi-d-yini dangereux, dangereux, ça veut dire dans tous les sens. Et donc, ad uɣaleɣ toujours à la dangerosité-nni i fi d-heddren akken, par exemple, f le MAK. Non, le MAK, les adhérents-nsen, d'ailleurs, ce sont pas des adhérents, ce sont des militants. Militants, ce qui veut dire militer. Militer, ça veut dire militaire. Famille, ça veut dire, au fait, l'attitude de Guintura, c'est une attitude militaire. Ça veut dire, je défends mon parti politique et j'incite tous les autres partis politiques, anida les adhérents ad défendin dans les partis-nsen de la même façon. Anida nekk ẓerreɣ dans le même parti politique anda nniḍen, yiwen ad d-yini lḥaǧa, ameqqran-nsen ad d-yini lḥaǧa neɣ kra, wiyaḍ, ce sont ses propres adhérents ara d-iruḥen bac ad ten-ttnaɣen. Comment se fait-il que wigini, i win semma akkagini, ils sont dangereux, sdéfendin imeqqranen-nsen? Comment que ça se fait wiyaḍ, ce n'est pas la même chose? Voilà. Donc, par exemple, nenna-d di Facebook nettwali-ten partout, deg les manifestations nettwali-ten partout, deg la télé nettwali-ten partout. En fait, ils sont partout. C'est une technique de combat, akka qqaren akkenni, mektub, mektub. Tanemmirt a Adel. Donc, c'est une technique i ssexdamen pour mener, au fait, leur combat, bac ad ddun di le combat-nsen. Umbeɛd, après, tella yiwet lḥaǧa. Bon, ṣṣbeḥ heddreɣ-d yid-sen, heddreɣ-d fell-asen win ilan. Tella yiwet lḥaǧa. Par exemple, wid i iheddren au nom du MAK, anida ara ttessexṣaren lehdur, anida qqaren nekkni akka, nekkni akka, nekkni akka, akken i sen-d-nniɣ, wa nniɣ-as daɣen-nni i winna, i wi hedreɣ akkenni, nniɣ-as écoute, nniɣ-as leɛnaya-nwen kan, s win ma thedrem, ur heddret ara au nom de tous les Kabyles, hedret au nom de certains Kabyles. C'est-à-dire, par exemple, nekkini, je suis contre quelque chose. Ini-k tesɛiḍ lḥeqq, ini-k on va rectifier tout ça, nẓer amek ara nexdem akkit et tout. Donc après, quelque part, anida ad tafeḍ yiwen, akka i d-qqaren akken tura, ma tsellem-asen, qqaren-ak, voilà, mačči d-isers yiwen le drapeau, le MAK deffir ad d-ihedder, ça veut dire il est du MAK. Nniɣ-as, oui, c'est vrai, mais d acu, tzemrem ad s-tinim, par exemple, ḥbes, kkes le drapeau-nni, thedreḍ ayen i k-iɛeǧben. Mais c'est une tactique daɣen-nni, tout est réfléchi. Ula d, ils ne font rien pour rien. Tfehmeḍ-iyi? Ẓer wen-d-iniɣ, uqbel ad d-tewwet lgirra, ẓran bac ad d-tewwet lgirra. C'est pour ça wen-d-nniɣ ass-agi-nni, ce sont pas des gens, par exemple, ordinaires. Ma d agla, ça fait 20 ans i yellan dagi-nni, ass-agi-nni xelqen-d une partie de la Kabylie i yellan soudée, ttxemmimen s yiwen n le cerveau. Ruḥ tura sur les lives-nsen, ad tafeḍ ḥekkun-d merra, c'est la même chose. Ad twaliḍ tura lɛibad merra, les militants-nsen, ad tafeḍ merra qqaren akk bravo, steɛṛfeɣ, wihin tihin, wihin tihin, tihin. Acuɣer nekkni ur nezmir ara ad nexdem annect-agi-nni? On doit prendre un exemple. Je suis vraiment désolé. Nekkini heddreɣ-awen-d en toute impartialité. Ça veut dire, ur ddiɣ ara, c'est pas parce que iḍelli ttneɛɛileɣ le MAK, mačči d aneɛɛel, mais heddreɣ-d, tusemma heddreɣ-d, ttpoziɣ-asen des questions, acuɣer ur fhimeɣ ara leḥwayeǧ, bac ad ten-pusiɣ ad ẓreɣ ma yi-menasin. Jamais menasin-iyi. Et donc, au contraire, heddren-iyi-d d ayen illan. Donc, conseiller-agi, inu yettṣubbu weḥd-s. Voilà. Donc, anda ara d-nuɣal, les manifestations, le drapeau partout. Voilà, tout ce qui est, ok, agression, insulte, personne. Travailler avec eux, problème, blocage en Facebook. Voilà. Ok, voilà. Donc, atan hedreɣ-awen-d à peu près f la partie-agi-nni. Donc, nekki, d yiwen umeddakel-iw, atah dagi-nni, atan yettḥessis-iyi-d di live-agi-nni, d netta i yi-d-demandin, azul a Ɛisa, azul a Muḥend. Donc, yenna-k, voilà, que leɛnaya-k xedmeɣ-d une analyse. Atan xedmeɣ-awen-d une analyse, anida nekki yakan déjà, je suis très impressionné. Azekka, par exemple, tebɣam ad xedmeɣ, par exemple, une analyse sur un parti politique nniḍen, ad t-id-xedmeɣ, il y a aucun problème. Anida ussan iɛeddan, bac ad s-tinim, parce que, alkan tesleḍ, ɛla ḥsab win iheddren, par exemple, le MAK d lḥukuma, ils ne sont pas compatibles. Anida iḍelli, nekkini, je défends lḥukuma, parce que imi ara neqqar lḥukuma ur ɣ-tefki ara, lḥukuma tefka-d, mais lɣaci, des fois, nekren cwiya. Nekren, fkiɣ-awen des exemples, anida ara d-fken un budget bac ad bnun les bâtiments, neɣ ad xedmen l'autoroute, neɣ ad xedmen tiqenṭert, anida le budget-nni, c'est la somme exacte bac ad xedmen les bâtiments, neɣ abrid, neɣ tiqenṭert, ad tafeḍ belli iṣurdiyen fuken, tiqenṭert ur tfuk ara, les bâtiments ur fuken ara. Ça veut dire, mačči d lḥukuma i yewwin iṣurdiyen, i t-yewwin d aynas. Donc, ass-agi-nni, par exemple, le FFS, c'est un exemple, le FFS, nekkini, personnellement, sɛiɣ leḥbab-iw yellan zdaxel, des fois heddreɣ yid-sen, qqareɣ-asen, il faut que vous changiez un petit peu votre méthode. Mačči ad d-iniɣ zeɛma ssneɣ neɣ quelque chose comme ça, a wladi, moi aussi parmi les gens qui sont contre le MAK au début, mais maintenant, sincèrement, vive le MAK réellement. Tanemmirt-ik a Ameqqran, si chacun son idée, chacun s lɛeqliya-s. Nekk ass-agi, live-agi-nni, ur t-id-xdimeɣ ara bac ad cekkreɣ le MAK, parce que zemreɣ ad wen-d-iniɣ, même ɣelṭeɣ, même nekk i t-id-ixedmen tura, parce que ils sont en pleine campagne électorale en quelque sorte. Donc, je pense que c'était pas le moment. Mais comme fkiɣ-awen-d awal, je suis quelqu'un qui a une parole. Ma fkiɣ-awen-d la parole, toujours ttɣimaɣ di la parole-nni. Donc, nniɣ-awen-d iḍelli, iḍ-agi ad wen-t-id-xedmeɣ, ça veut dire ass-agi-nni ad awen-t-id-xedmeɣ. Donc, tura ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa i yellan daɣen vraiment très, très importante. Ruḥeɣ, la politique algérienne, tuɛer, mačči ḥaca la politique algérienne, nuɛer akk les politiques, a Muḥend. Donc, ad uɣaleɣ, par exemple, ruḥeɣ-asen, mais j'ai risqué, j'ai risqué parce que sɛiɣ leḥbab-iw nnan-iyi-d, le 18 avril, le 18 avril, ḥaca, justement, ḥaca le MAK i yellan dinna deg République. Ruḥeɣ, kkseɣ le masque-iw, tedduɣ, yiwen ma iruḥ-d ɣur-i. Iruḥ-d, yeɛni, yiwen ɣur-i, yenna-yi-d kečči i ttnaɛlen akken, nniɣ-as, ur k-nɛaleɣ ara, c'est des questions poser, nniɣ-as, ma tesɛiḍ les réponses, awi-d-efk-iyi-d. Yenna-d, ur sɛiɣ ara, nniɣ-ak ma bɣiḍ akka, wa ɛedda-k-d les réponses, neɣ xaṭi, nniɣ-as, c'est bon, nniɣ-as, maɛlic. Tanemmirt-ik a Ḥsen, tanemmirt beaucoup. Donc, ass-agi-nni, a wladi, le MAK, nekk, personnellement, nekk nniɣ-awen-d, d'ailleurs, je pense que c'est la dernière fois i yi-d-teslem hedreɣ-d f le MAK-agi, neɣ ad hedreɣ f la politique, neɣ ad hedreɣ f wayen nniḍen. Ad qqimeɣ, il y a beaucoup de monde i yi-d-ittceyyiɛen des messages un petit peu partout, qqaren-iyi-d bravo f wayen i txeddmeḍ f la psychologie, ttɛawaneɣ lɛibad mliḥ, mliḥ. Je pense que, d'ailleurs, akken i d-qqaren akken, même kra n wussan iɛeddan, mais ça fait partie, au fait, deg le plan i xedmeɣ nekk, bac ad analiziɣ le parti politique-agi-ni. Qqaren-iyi-d, voilà, tu es fort dans la psychologie, qqim di la psychologie. Ah, tagi la libération, c'est autre chose. Nniɣ-d ur d-keččmeɣ ara. Nniɣ-awen-d ass-agi, ad awen-d-fkeɣ l'analyse d acu i walaɣ. Azekka, win i yebɣan, par exemple, ad yi-d-yefk n'importe quel parti politique, neɣ, par exemple, une institution, neɣ une association, neɣ kra, pour faire une analyse, nekk ad awen-tt-id-xedmeɣ avec un énorme plaisir. J'avoue que les 4 mois i qqimeɣ bac ad xedmeɣ, c'est tout un cassement de tête, ẓriɣ ad awen-d-iniɣ, c'est vraiment, parce que au début, nekk daɣen sɛiɣ la même image deg-sen. Après, nniɣ-asen, ah, wa, nniɣ-as, au fur et à mesure ad ttedduɣ, ttwaliɣ leḥwayeǧ vraiment incroyables. Après, chaque fois, ttɛawadeɣ la méthode i s ara xedmeɣ l'analyse-nni. Le MAK, c'est un sujet d'actualité, il faut parler, merci. D'accord, a Ḥusin, mais tthedrem kan kunwi, ur d-heddreɣ ara. Donc, atan, smeḥ-iyi kan a Ḥusin, je te respecte beaucoup, mais nɛawed ass-agi, ad awen-d-fkeɣ. Aqcic-agi i yi-d-demandin akka bac ad xedmeɣ l'analyse i lparti-agi. Xedmeɣ-as-tt-id, ini-d leɛnaya-k a Ṭariq, est-ce qu'il y a une possibilité ad tt-id-tiniḍ en plein live? Nniɣ-as, il y a aucun problème, ad tt-id-iniɣ en plein live. D'ailleurs, même ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa kan, ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa kan. Remarquez yiwet lḥaǧa, ussan iɛeddan, j'ai fait un appel, en quelque sorte, nniɣ-as, voilà, atan bloquin-iyi Facebook. Ur ẓriɣ ara, ma d nutni i t-ibloquin, sɛan lḥeqq, puisque je les critique. Tfehmeḍ-iyi-d, mais ça fait partie de... Mais, a wladi, en aucun moment, ur d-iruḥ ara yiwen ɣur-i ad yi-d-yini, Ṭariq, bac ad txedmeḍ live, ilaq ad txedmeḍ akka, ilaq ad txedmeḍ akka, neɣ ad yi-d-yini akka, bac ad txedmeḍ, par exemple, bac ad tdébloquiḍ Facebook-ik, ilaq akka, ilaq akka. Donc, c'est un peu, voilà, je suis un petit peu déçu dans ce côté-là, parce que Leqbayel-nneɣ aṭas les informaticiens i nesɛa, aṭas les bricoleurs i nesɛa, et cetera. J'aurais bien voulu, lukan yiwen ad d-iruḥ ad ɣur-i ad yi-d-yini, Ṭariq, xdem ayagi, xdem ayagi. Mačči d-yenna Farid Berber. Ini qu'on peut savoir votre chemin, avec tous mes respects, vous parlez comme Saïd Saadi, tout ça c'est recyclage. Passons à autre chose, notre juste chemin. Farid, c'est la première fois que walaɣ deg live-agi-inu. Ce qui veut dire, tɛasseḍ quand même ad d-hedreɣ ɣef le MAK bac ad d-intervenir. Ak-d-iniɣ, je vais pas te suivre dans ton raisonnement. Alors, le chemin, c'est la Kabylie, libre et indépendante. Il n'y a pas des Algériens, ceux qui tuent nos frères. Il faut penser à une autre technique. Voilà, donc, a wen-d-iniɣ a wladi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen f live-agi-nni. Le prochain live ara d-xedmeɣ, d yiwen wergaz i yi-d-ifkan l'idée, donc ad uɣaleɣ toujours ar dinna, à la psychologie, c'est ça mon domaine, et je vais rester dans ce domaine. Voilà, donc, argaz-agi-nni, yenna-k, voilà, yenna-k tameṭṭut, par exemple, yenna-k tameṭṭut-iw tezweǧ kan tebra, tenna-k argaz-is yekkat-itt, et cetera, yenna-k asmi d-tewweḍ ar ɣur-i, yenna-k tuɣal, amek i s-qqaren, tuɣal terra-yi akk, meḥsub tettarra-yi akk ayen i s-ixdem wergaz-nni-ines. Yenna-k nekk ass-agi arraw-is qebleɣ-ten, nettat, comme elle est méchante yid-i, tenna-k, voilà, tenna-k donc ḥemmleɣ plus arraw-is parce que nekkini ur zmireɣ ara ad sɛuɣ dderya. Tenna-k ur zmireɣ ara ad sɛuɣ. Tenna-k, comme ḥemmleɣ arraw-is, ttaɣeɣ-asen-d ayen bɣan, ttawiɣ-ten ayen bɣan. Tenna-k le fait que nettat ur tt-ttlaɛiɣ ara, tenna-k tekkes-iyi arraw-is, tenna-k malgré mačči d arraw-iw nekkini, tenna-k tekkes-iyi arraw-is, tenna-k arraw-is déjà ils sont malheureux, baba-tsen amenzu, tuɣal tagini, est-ce que c'est de l'égoïsme? Donc, nekk, je vous pose la question, est-ce que tameṭṭut-agini i iwalan akka arraw-is ḥemmlen argaz-agi-ines wis sin, est-ce que c'est de l'égoïsme neɣ c'est pas de l'égoïsme? Voilà. Yettinsisté monsieur Farid Berber bac ad s-d-répondiɣ. A Farid, semmeḥ-iyi, bac kan sɛawdeɣ. On peut savoir votre chemin. D'ailleurs, c'est un jugement. Avec tous mes respects, vous parlez comme Saïd Saadi. Pourquoi tu me compares à Saïd Saadi? Oh, yo, yo. Akka i teqqareḍ, répondez-moi. Tout ça, c'est du recyclage. Passons à autre chose. Notre juste chemin, c'est la Kabylie libre et indépendante. Il n'y a pas d'Algérien, il n'y a pas des Algériens. Voilà. Gars, Farid, avec tous les respects que je te dois, tu me pousses à dire quelque chose que je n'ai pas envie de dire. D'ailleurs, je ne le dirai pas. Tesɛiḍ la réponse i la question-agi i d-tefkiḍ akkagini. Donc, ur keččmeɣ ara nekk deg le domaine-agi. En un seul mot, a Tariq, que penses-tu du MAK ? Juste un seul mot, pas plus. Acu ara k-d-iniɣ, le MAK, c'est une bonne question, zemreɣ ad k-d-fkeɣ un mot, par contre, kan, tagi daɣen tebɣiḍ ad yi-tt-teḥcuḍ dagi, a Monsieur Moussa. Tfehmeḍ-iyi-d. D acu ara wen-d-iniɣ kan, j'ai fait une analyse, tu as changé directement de sujet. D'ailleurs, ḥebseɣ akk ya bloqué lɣaci tura, Farid Berber, semmeḥ-iyi. Ḥebseɣ akk ya bloqué, tzemreḍ ad d-tiniḍ ayen i k-iɛeǧben, je t'en veux pas parce que l'analyse-inu ki bɣiɣ ad xedmeɣ, nekkini tebɛeɣ-tt, nekkini tebɛeɣ-tt, fukkeɣ-tt ass-agi 4 mois bac ad analiziɣ un parti politique, bac ad analiziɣ lɛibad, et cetera, d leḥbab-iw i yettilin s zdaxel, et donc ass-agi-ni tfuk la mission-inu. Tura ilaq ad d-tafem lbeɛḍ nniḍen ara wen-d-ixedmen, ara wen-d-ixedmen la mission nniḍen. Tfehmem-iyi-d? Donc, a wladi, donc, ad wen-poser juste la question, tameṭṭut, surtout i lxalat, surtout i lxalat, c'est un honneur d'être comparé à Saïd Saadi. Là, je préfère que s-inin i Saïd Saadi tcabiḍ ar Ṭariq axir ma s-inin, i d-inin tcabiḍ ar Saïd Saadi. Tfehmeḍ-iyi-d, parce que nekk daɣen je suis une personnalité. Smeḥt-iyi, ass-agi sekreɣ. Donc, allez, donne-moi un seul mot, pas plus. Un seul mot. Tanemmirt-ik, a Mus. A Mus Ɛliwat, tanemmirt-ik. C'est un mot. Voilà. Donc, nniɣ-awen-d, est-ce que tameṭṭut ara iɛawden zzwaǧ ad taf argaz ara iḥemmlen arraw-is d'ailleurs? Est-ce que tameṭṭut-nni, d'ailleurs, ur tt-id-xedmeɣ la publication sur Facebook. Est-ce que tameṭṭut, mi ara tɛawed zzwaǧ, tettqellib argaz ara tt-iḥemmlen, neɣ argaz ara iqeblen arraw-is? C'est une très, très bonne question. Donc, Farid, ne me bloque pas, il faut répondre, c'est tout. Donc, je bloque rien, tu réponds rien. Je suis désolé, Farid. Ah, je suis désolé. Ussan iɛeddan, ɛyiɣ, ɛyiɣ, provoqué-yi-d kra, fqeɛeɣ ciṭuḥ. Ass-agi, Allah, ma zemreɣ ad fqeɛeɣ akk. Ma fqeɛeɣ, c'est que d la faute-iw. Fehmi-yi-d, donc, tanemmirt-ik, le MAK, c'est ton dernier mot. Si tu veux, Amus, si tu veux. Donc, tameṭṭut, est-ce que tettqellib argaz ara tt-iḥemmlen, neɣ tettqellib argaz ara iqeblen arraw-is? Donc, ass-agi-nni, ma d agla tameṭṭut tufa argaz iḥemmel-itt nettat, ur iḥemmel ara arraw-is, tameṭṭut-nni ur tqebbel ara. Mi tameṭṭut ara yafen argaz i iḥemmlen arraw-is, i tt-iḥemmel ara nettat. Bɣiɣ ad d-iniɣ kra n lxalat, est-ce que ay d-fkent ṛṛay-nsent? C'est un très, très bon sujet. Anida argaz yettɛici-t, voilà, bac ad sen-répondiɣ. C'est de la laitue. Bonsoir, tanemmirt-ik a Farid, c'est de la laitue, de la salade. D'accord, waɛẓaẓ. Tanemmirt-nwen, c'est par respect a Farid kan ur bɣiɣ ara ad d-répondiɣ parce que j'ai pas envie ad kecmeɣ sdaxel. Merci a gma, mais c'est le moment de dire les choses telles qu'elles sont. C'est la vérité, t'as la position, qui est ta position envers le... J'ai pas de position, Ameqqran. J'ai pas de position du tout. D'ailleurs, je rate souvent tes lives directs, mais je les regarde après. Bon sujet à travail. Tanemmirt-nwen, ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen merra. Juste une dernière chose kan. Tayri Leqbayel-nneɣ, ilaq très compliqué question. Oui, America, exactement. Mais justement, parce que c'est très important, d kunemti ara s-d-yefken la réponse i wergaz-agi-nni. Iḥemmel tameṭṭut-is, se venger d ayen i s-ixdem wergaz-ines amenzu. Non, les deux, tu peux pas les deux. Xaṭi. Parce que argaz-agi iḥemmel arraw-is, mais voilà, yefka-yas leḥnana merra i yesɛa, yefka-yas i warraw-is. Voilà. Donc, nniɣ-awen-d, a wladi, ttḥadaret iman-nwen merra. Ma yella tesɛam kra les questions, ẓriɣ ma yella win ad d-iposin ar da la question, neɣ xaṭi, ma tposim la question, c'est pas grave. Bon, sorry. Farid, ticki ad ɛeddiɣ lkunt-ik ad ẓreɣ, lkunt Facebook-ik ad ẓreɣ d acu-k. Alors, donc, ah oui, lxalat, c'est bon de parler. Ah, qerba dagi arma blokiɣ-k. Wallah, gma Ɛziz, arma blokiɣ-k. Wagini, c'est une insinuation grave. C'est très, très grave. Ah oui. I lxalat, c'est bon de parler. Ah, tura k-blokiɣ tout de suite, monsieur Farid. C'est avec tous les respects que je te dois, hein. Ḥemmleɣ ara les jugements. S'il y a que le jugement que je n'aime pas. Tanemmirt-ik. Et voilà, atan yettwabloki, monsieur Farid. Alors, ad teḍsen ccix di Tizi. Acu, ad sedden, la, ma fehmeɣ, semḥ-iyi. Alors, moi, je pense que ses enfants, plus une femme veut les deux, en aucun cas, elle voudra accepter un mari, mais qui n'aime pas ses enfants. Oui, mais c'est, d'ailleurs, tettumt akk ya belli tameṭṭut-nni tuɛer. Ah, Nasima, ou plutôt Nasira akked Malika, tettumt belli tameṭṭut-nni tuɛer. Tfehmemt-iyi-d, c'est impossible d'aimer les enfants d'un autre, jamais un talent. Oh, xaṭi, xaṭi a très off. Nekkini, par exemple, arraw n gma-k, arraw n lǧar-ik, nekki tella yiwet d taǧaret-iw zik, qrib d-nniɣ isem-is. Elle est tellement intelligente, je l'aime beaucoup. Des fois, tettewɛer ḥlawa, des fois, tettewɛer et tout. Parce que teḥrec. Teḥrec. Llan daɣen warraw daɣen, amek i s-qqaren, ay, ɛerqi yisem-is, Allah d lǧar-iw. Wid-ak-nni daɣen arraw-is daɣen, ils sont très, très intelligents, et ben, j'aime beaucoup arraw-is. Tfehmeḍ-iyi-d, wagi tura. Anida llan lɛibad ur yesɛin ara, par exemple, dderya. Ḥsen Cakal, ini-ak, in-as i Farid, ɣas ma wteɣ di gma ass-agi, tasa, awa, blokiɣ-t a Ḥsen. Dayen, blokiɣ-t. Je parle des enfants de sa compagne. Oui, fehmeɣ-k-id a très off. Fehmeɣ-k-id, c'est les enfants de sa compagne, c'est sûr et certain. Mais d acu, live-agi-nni, ma tebɣam, le prochaine fois, c'est samedi soir, samedi soir, ad awen-d-xedmeɣ fell-as. Ou de sa femme. Non, c'est les enfants. Tmeṭṭut, netta, jamais yezweǧ, soi-disant, neɣ yezweǧ, yebra kan, peu importe. Iɛawed zzwaǧ d yiwet tmeṭṭut, yekkat zik wergaz-is. Tameṭṭut-nni yekkat, iɛawed akken zzwaǧ, tesɛa dderya. Donc, dderya-nni, iḥemmel dderya-s, mais ur iḥemmel ara tameṭṭut-nni parce que tuɛer. Ha-tt-a. Donc, dderya, tmeṭṭut nniḍen. Wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, ttḥadaret iman-nwen merra, et à la prochaine. Nekk Samir Bouzidi, il faut pas écouter ces gens, à Tariq, il y a trop de virus, il y a pas de corona. Tanemmirt-ik a Samir Bouzidi. Xaṭer la ak-d-ilaḥeq Rebbi cerha ussan-agi. Et parce que stressé-yi, ẓer ak-d-ilaḥeq Rebbi, ḥeq Rebbi ak-d-iniɣ l'analyse-nni i xedmeɣ akkenni, f lmakula, teṭṭef-iyi mliḥ, mliḥ, mliḥ lweqt, yerna gar ixeddim akked d l'analyse-agi-nni, teṭṭef-iyi, parce qu'il faut que je pose des questions, ilaq ad se déplacer dans les manifestations. En fait, c'est le temps que j'avais pas, mais je donnais beaucoup parce que j'ai promis à mon ami, mačči ad xedmeɣ l'analyse-agi-nni. Et donc, ass-agi, elle m'a pris beaucoup de temps. Ass-agi-nni, fukeɣ l'analyse-nni, ass-agi zemreɣ ad thenniɣ, tura wen-ttwaɛfen dir, même wen-t-id-kkateɣ dagi bac ad wen-d-xedmeɣ les lives. Tanemmirt-nwen merra, ttḥadaret iman-nwen, et à la prochaine, inchallah. Ɛla xir.